Ituŋa kes etalaikitos iponesio lu esik kere kapar na etemokit erioŋet loka Vision Terudo kanu ainumunumia apaaran na epitakau alaro naka iyapesin kec ko Ŋora District. Asisianakinan na aipitau ko Busitema University Arapai ŋes abala mam edolit aicanicani ikito naarai aturo nu ikito nes edumunau esik. Oni Teso ne ageun kolo alo apapa wok episiau di ijenoni cut ebe iswamau iboro lu ipu. Konye na aumokini alotot ituŋa apalon akirot na aipitau. Lolo ibala bon ebe epitatau. Konye eŋalakis oni ipiriotin lu akor. Naarai nasodit mam ejaas alimokin oni ebe mam inyamat epedorot aicok emamei icucut lau. Aanyu bere jo da ebe arai ijo ijarai da amisiri adiope, ija bere jo da keda amoliga 5, 10. Mam lolo ebakai ebe nu itojokaritai bon, igwaik bere jo nu iperasi lokoloŋ naarai epol adumun kes. Apolokiton Vision Terudo ko Teso ka Karamoja, James Peter Inyaŋat, ŋesi abala ebe aŋicutu kes ebe ibore euta airutarau ko Teso, nesi na ituŋa aluikin aijep ikito noi. Nasodit apotu ataas ebe egwaikis da apaaran na naija lolo, anu oni ainakin acoa na epol nejai ituŋa lu idarete awo, ekamunara kede nu idai aikamun, kwape nat atiokis na epol, ŋes na eutarau adisiaro Teso, adisiaro Uganda, ne eyautos iboro iuni, nasodit aisikio na isikio iran, elosi aiyarao, na iyareit ituŋa lu mam ejenete aipitao, elosete eusetao aiyarao, na iunikini nes na etubere ito, lu eminau ajaut, awakerit, alosi aiboisio oni. Ani bo da akiro eroko noi elosete atakanun, arai edisiarau ane ejaoni. Nasodit ijeni oni kere ebe awak aswam, pollination, eporokine, olosi aporokin ŋina. Apolok sodi kidiokoros inyamat ane ejaoni, okale, Oŋora, Oteso, Uganda da kere, edisiarosi kidiokoros inyamat. Akirot na aipitau, iriamanara kede ituŋa toni lu eŋwalitos, aŋor, idwe, epedorete aikonai, aipitau, arai lu emojoŋitos. Apolok ebe edisiarau arai mam oni isoma akiro ŋun, mam oni idumunenei aswamisinio. Sodi konye akirot ace, isirigin bodo, ŋes emamunete, ani ijaoni. Ojokotau lo apelaunan aipitau ko Germany, Benjamin Wolf, lo da eŋarenikit etimu kec lo imusugun ka irioŋeta lu egelegela lu ipisete au, ŋes isumunit aigaŋ aipisio na au ko Teso kere. In Germany, it is a social cause. We really want just to enable people to free themselves out of poverty with whatever means. It could be beekeeping, it could have been something else. Todo kata so lu Germany, ekospel ŋes ain bei, iŋarakini so luce aikeuni oba. Ajai itutuonorio kede aitodianaro na iboro kalu epol ameda ki isomaun tete kida au. Kanu a TV East, Tolbert Edaiti, ko Vision Terudo ko Ŋora District.